Sita l'è dza tchica 7, l'è de ieui. Ah, sita n'a dza co gotola douan ieui, n'a panco cheuldì la gneu. Sita, ouè, l'è frèdzo, sita. No bettèn pe belle seu. Sita, llie tsandzèn pe de posto. Bon, mèlo mé intrà ne félo. É a tègno lo mé amì Ginetto. Oh, que lagna que se ouèide. Que lagna. É te l'é été intro? Todzor dou mémo posto. Ah, de mé n'é perdù la dentie. T'a té illa. Ma Ginetto, ma sta que to la seuilla, aitcha. Oh, y a un meulier. Aite de. Le pechon n'an panco inta cola. Tè. Ma l'è pa possiblo, aitcha. De. Ah, si co marcha, ma no. Le brioche n'é pe dza tchandjà le mè. Ah, ouè, ouè, saio, saio. É ben, aten que la supporto pa tan i den. Oh, Dio. Ouè, c'est belle la gna. N'é pa voia de fae gnon. N'é dza di paté la lavatrice seta matin é sé dza stouf. Doan que comensé. Oh, t'a pa portò mia de sona, eh? Oh, l'è co to seu. Eh, ouè. Non è dza pa. Oh, é d'abord. Bondzor, Gino. Oh, bondzor, Flavien. Oh. Comme va? Ouè, vegnao djeusto de deu to solè que ouè, c'est belle la gna. Ah. N'é pa voia de fae gnon. Aitcha, pèza-me nen pa. N'é portò le botse a l'icoula. Me falì mètcho ne co an pila pa sturié. Oh! Pa i mètcho. Pèza-me nen pa, mé to sita nette. Sita nette? Ouè. Oh, veo de baga fae. Ah, fé-me un bon caputzin, ouè. Eh? Un caputzin. Ah, un caputzin. Va bien? Te l'apresto. É an brioche. Frètse. Ah, ouè. Ouè. O beuro, o beuro co lo, te n'a? Ouè, sé pa, derio lé avere quand même, ma bon. Ah. Ouè. É sta machinetta, se me marche pa. Aia, pègno mé. No, no, sta mai tranquillo lé. Oh, ne pèi mé, ne pèi mé. Ouè, ma se te l'é dza pecà, eh. T'a capeteu? Ah, saio, saio. Deria rué co Julien, te sa? Ah, te dite? Eh? Son dza tchica de dzor que te sempia, seta tera. Certo. Son dza tchica de dzor que lo veo pa. Ah, ma te sa, n'a u tchica de problème avouì lo traal. Ouè, ma no. Ouè. Oh. I l'é capitò gnon de gravo, no? No, no, la fameuille i Italia, eh. Trasferisce. Oh. É pouè l'a perdù lo traal. Oh, ma no de baghe pa, eh. Oh, mon Dieu. Ouè, ma can te fé le zoie pa a brouillardon, pouì capité, eh. Ah, ouè, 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 te di bien, te di bien. Ah. Oh, bondzor. Oh, bondzor. Oh, bondzor, Julien, bondzor. Bondzor. Comme l'è-te? Comme l'è? Comme te vou que fisse? Ouè, belle que comme l'è-te. Ma va, ma là, ma na. Ma comme, tracasse-te pa. Ma comme se fia pa se tracassì? Ma te me lo spleche, te. Ma avouì totte le baghe que n'en a paì. Ah, ouè. É le botse fa le mandì. É le botse fa le mandì. Oh, ouè. É fa le mandì a l'icoula. É fa le mandì a l'icoula. É ne vouì atsetì la machina. É fa pouè co le ratizachon de la machina, una. É aprì, n'en-ti pa voulì co fie lo mitcho? É veo de z'empounenda paì pe le mitcho. No, laissa pédre. Ouè, ma a la fén lo traal i martse, eh? Ma ti crite? Ma ti crite? Ma queun te dimande te me fi? Ma se traillon ensemblo la féna de té, la féna de mé. Ma lo sé ben. Te sa ben que va pa tan bien gnanca lé, na? N'a de crise in tseule sete. Ah, ouè, ouè, ouè. Oh, qui féme de mitcho i dzor de ouèi, avouì to sen que te fa betì in caro, é te fa paì, é te fa spendre. Ouè, Gino, tchapa-me mai pe lo qui. Ma na, ma na, de baghe paì. Ma na. Eh na, eh na, se n'i djeusto prende vo de que n'en filo no le mitcho. Oh, eh ben, eh ben. É vo de baghe n'en a paì. Ah, tchè, comme la féna cheron lé, tsu, eh. Tseule le dzor, o cantché, tseule le dzor. Pe la fine, mé, sai, tchè, mon Dieu, me se fume, so. Ouè, ouè. Seron lì, però me semble... Ouè, tchica, va bien. Que té te fisse tchica troa trablo, na. Ma trablo? Ouè. Ma comme fio, mé? Ma avouì le tré pitchoù. E l'ava é steuria. Bette encaro le baghe. E arrive le mino le botte couerte, la va pe tèra torna. Eh? Ma ouè, ouè, l'ava steuria, fi, si, balitse. Però, a Gisauve, me semble que t'i ouarda cantia, una. Oh. Se me l'è za di, eh? Coucou, coucou. Dj'é 5 é 3 menute é 2 seconde. Mon Djeu, mé. Dj'é 5 é 3 menute. Mon Djeu, mé, mon Djeu, mé. Ah, fé-me vito lo concho, eh. Ouè. É poué co chin de lu. Ouè, va bien. É baille-me co anzéa de cigarette, ouè. Anzéa de? Baille-me anzéa de Gauloise. Ah. Ouè. Ah, non, voglio belle sette. Voilà. É baille-me co tchica de gratta é gagna. Ouè, vero. Chale de vin, ouè. Eh? Ville Giampe Tozor. Baille-me chale Ville Giampe Tozor, ouè. Tozor. Ouè. Vero te ne baio. Ah, baille-me un... Tchut. Ah, va bien, tchut. Baille-me un dou. É lo tenzò forte, oh. Ouè. Sinon, can t'a pi lo ten, fé-me un café co a mé. Ouè, bon, dé, avouì tchica pi de gentilesse, Celia, eh. Oh, mon Djeu, mé, me fa scapé, me fa scapé. Ah non, acouta un baga, Flavien. Ouè. Te me dèi 87,50. Ouè, ouè, te segne-le a la fenna, eh? Comme saria deue? Segne-le a la fenna, ou papé de la fenna. Je l'écris à Flavien. E l'è lo post-it un di pi grou que n'éo jamé u. Ma l'è panco passà a payé? Ah, no. Ah, ah, stanné llie dio, mé. On che te papé de letto in gir pa, eh. Penso ben. No, no, ma stanné llie penso, mé. Ah, ah. Bon, sa, ea, bougia-te, que l'è za 18 é se parlo de menute é de seconde, é feula que te frenèi pa pe pouèi, eh. No, no, l'è que ne l'estetista dj'é incà, ba ou fon dou bor, me fa voilé. Eh, voila, voila. Scapo. Buongiorno, eh. Ah, Milè. Buongiorno, eh. Gino, Gino. Té. Pas possible. Fai-te lo café. Chut, l'è incrite. Va bien, l'è incrite. Eh, tranquillisa-te. Eh, tranquillisa-te. De quin dj'è-te, de cheu ou de lé? Adon te beuto cheu. Oh, la, eta lé, lo mal polit. Acouta, l'è tro tsa. Beuta lé tchica de correchon. Ouè, ouè, tchica de correchon. Ouè, ouè, te diao, l'è incrite. Ma se pou, sa pou fé mal, eh. Llu, anque an comenché a gagné 2 euro, ne dipense 40, 80. Ah, ouè. É apié si bo felice, eh, pouo llu. Ah, ouè, pouo llu, eh. Laissa pèdre, va, laissa pèdre, sa pou fé mal. Ma te dio pi incoa que si pi belle pro que pou. Se no fa fé qualque tsousa. Son za de dzo é de dzo é de dzo é de nite que penso, ma si pa cen que poussèn fé. Ah, te fa-me troué té la soluchon. Senta, se sa que te dio, te pretende la femala, l'è ansente femala. Mon Dieu, mé. Fé fin que l'è straordinaire. É vero. Ouè, té, é llu perqué tot. Tot. Eh, ouè. Tot. Eh, bon. Célia, fa fé qualque tsousa a mé é té. Ouè, ouè. Pe lo ben de llu, perqué si ben pa, ma la fèi que llu l'a za belle comprèi le... Bondzor. Bondzor. Llu l'è za belle apersia si divicho que l'a llu. Ouè, t'as bien dit. Bondzor, madama. Bondzor. É senta, qui sarie? Sé pa. Mé si lo tecnicien électrique. Ah, bon. Qui? Lo tecnicien électrique, n'a de crià-me. Ah, criavo mé? Ouè, dza que ier. Ah, basta, là. Gino, te recorde pa? Ma te crià la teuilleuse, l'a comme Célia. Ah, ouè, lo retsou de ma... Dé, t'as beto tot de brioche pe son. L'è za deute que apré confon, me stchopon co se dedeun, é me fan tot pourri. Vegnade avouì mé, oh. Vegnade, madama. Aïta de se. Ier lo retsou de man me decotsae pa dezò le 30 gradi. É adon l'è fé que tchapé la pouin. É a comprègno pa mé que d'eun de fi foua é l'è bolequin. Ma n'a de toro un tu. Ah, diade? È bon. Ah. Stade tranquillo, lle penso mé. Ah, ouè, merci, eh. Ah, que dz'en ve retraillé le fenne. Ouè, ouè. É a martse-te? In moman. Ah, in moman. É vouillade-te lo café? In moman de pachense. Ah, l'a fé préféré lo bitter. 2 menutte. 2 menutte pe lo cafè ou pe lo bitter? Pe lo tral é co pe lo cafè. Ah, va bien, va bien. Lo préférade Cœur Long matcha pe la tassa pe lo vèio. Monsieur, fiade an baga. Ouè. Alade a predzé avouì votro amì é cleutade metraille. Ah, ouè, scusade, scusade. Sé tchica clérioi. Can l'è question de payé, vouillo tèn tchica to de Josué. Adon, vo presto lo cafè. Eh, ouè. Mon Dieu, mé. Eh, Juliette, cosse? Ouè, comme ferion-no sensa femal? Ah, ouè, ouè. Mon Dieu. Aïta que sacré trailleusa. Mon Dieu, é t'a vira que un tei pala. Ah, ouè, ouè, ouè. É l'a picó un bella cuisse possante, oh là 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 là. Mé l'è pa mé l'adzo pe sen, là. Té, Gino, ouè. Gino, tornèn a noi, ouè, d'abord. Mé te diao que si pi belle préoccupou. Ah. Fa fé qualque tsousa pe sisse dou. Tozor sa la conta de Flavien. Ouè, ma té, l'an trai mèinoù. Ouè, te di bien, te di bien. Mé sé di que io de, comme ne trai mèinoù. Ouè. Ma sen que poussèn-ti fé? Ouè, poussèn fé. Fa predzé, fa predzé avouè la fenna. Mon Dieu, ma comme fé? Mé me gêno. Ma l'è penso mé, la montraille. Mon Dieu, ma già que, eh ben. Te poussè pa me baillì na noalla pi dzenta? Ma tracasse-te pa, can passe su, y è Carlo Berio pe vére sen que di. Te lo fé té però, eh? Ouè, già que. Ah, bravo, Gino. Y è penso mé. Ma té ti fé que bon fé predzé le meute. Ouè, ouè, t'as bien dit. Bravo, ouè, ouè. Bravo, Gino. Eh, ouè. Bon, caia costa brioche. Bon, mé si a posto. Oh, déjà. Madama. Ouè. N'i pa comprèi a modo sen que vouite vo. Technicien électrique. Ah, modo, modo. Ma acoutade, de cou vo arrendjade-ti co la lavatrice, sa le bague lé? Eh, ouè. Oh, mon Dieu, mé don, adon vo l'è la zornù de mé. A mé me capite que n'i la lavatrice que martse pa tan a modo, na. N'i lo bouton de l'aviamen que douan que lo fé partì, me fa li baillì dou trai crêpe. N'i za deu a la fenna de la veichì, son pa su suizan, ma merda se la veichalla, na. É sen que tiu, l'è co lé da veichì. Son tote cobla se te fé mal, Gino. Oh, te me conte gnun de nouo. La mea égal. A rue dou traille, se gave le dra, se baille rinchada, se cae dessu lo sofà. É boudze pa pe in dei tanque a l'oia de sea, eh. Oh. Sen que te diao, son tote égal. Eh ben, ouè. Esagérèn pa, pouisseu, eh. Mé, can si métcho, de co sterio, é fio fen que da mindzé. Là, mon Dieu, madama, ma don vo vouite un cas unique, penso. Ah, ouè, ouè, te fran une exception, eh. Ouè. Se sa de sen. Oh. Eh ben, bon. Dé, tornissan a no. Veo l'è lo dérangement? Adon, son 240 ou 180 sensa papé. Eh? Un boton! Ma monsieur, n'a lo vouéadzo, n'a de criamme, si vegnae seu, n'i a tegnù que te predzà avouì votro amì. Ouè, ma dé, lo vouéadzo sarè dio 2 menute, ouè te seu a car. Eh ben, dé, la quinta l'ara, fa comme le conchos. Adon, fien, veo n'ade deu? 100. 180. Ah, 180. Dé, se vouliade, a passo co avouì vo. N'i lo ten. No, madama, aveitzade. Voué fé ma jita in tchica. Si tellement abituù a la vardì, a la tchapì a cou de pouin, que la vardo pi belle paé. Ah, bon, bon, comme vouliade vo. Madama, seu, 150 é alèn tcheu d'acor. Va bien? N'i deu 180, se no peu toyà un boton, eh. Madama, mé n'é trèi mèinoù. Eh ben, mé n'é catro. Oh, demando plaisir. Eh ben, adon, gagnade co so. É sen tcheu d'acor, t'ade pa tro a sen que l'è. Fien que va bien paé. Ouè, già que va bien a vo, pa mé. Boa zornù, eh. Boa zornù, eh. Au revoir, eh. Salut, don. Ah. Mon Dieu, Gino! Oui. De que capito lo cafè l'è pa bon? Ah. L'a agitù-me tellement tan que sé pa mi. Ouè, au revoir, au revoir, adieu! Ouè, ouè, adieu, adieu. Pa me vére de bague paé. Là, mon Dieu. Dé, se sa sen que te dio. A ro fran pa la vardé su sa dentchio, eh. Mé sètse to lo palèr. Ouè, crèyo que la fita se ci dà tro pa lo palèr. Ouè, ouè, n'é panco ta conta to primo, monsieur. Bon, Gino. Ouè. L'é bella la ravà colà oua de mé. Va bien. E di-lo, o cafè t'a paià-lo? Ma se l'a paià-lo Flavien, ta marculo lé. Oh, scuse-me, la teta pe le neuble. Ouè. Bon, te sapi sa, te sen que t'a da fie, do? Ouè, tracassa-te pa. I pense Gino. Bon, boa zornù co a te. Tanque, Julien, boa zornù, tanque. Tanque, don. Tanque. E te? Eh? Di que te rit? To lo zor seula, eh? Avoué le parabole uverte, a écouté to sen que dion le mén clian, aprì te fé la tsapleta in zir, e dion de no cantinié. Ma rèissa-te, va, fé qualcosa de ta via. Gino, l'é pa pe impetchà te clerioi. Ah, chordenà. E pouì franto que te me di si te bague seu, que te to lo zor seu pa écouté to sen que dion les atre. Na, te bague pa. Ma pe plesì, va. Achèta-te, va. Achèta-te. Sa sen que te dio? Di que te me dit, eh? Son fran le pouer que te impuertson. Ma t'a djeucà quèi la, ma t'a sole que t'é pa d'atro. Lèissa-me traié, va. Lèissa-me traié. E te lèissa-me fenì la mea brioche. Anse, porta-me un Red Bull, n'é un sei, a forse de matsé ste bague sètse. N'é pa bien compré di que te diu. Un Red Bull. Un Red Bull? Ouè. Basta là. Te, d'ora là, te stiope pe la peupa, bèi ste bague, eh. N'é za deto lo. Aïe, te va bien que n'é co una seu. Ma tracassa-te pa. Allez, pe la dérì. Ah, ma te va coté, sita. Mé si in trin fé la collection, te vèi pa, n'é za prèi lo papillon avoué le pouin, é co fin que le bote. Pe plesì, va. E ani, se n'en bèo co djé, gagno un par de pantalon. Ah, ouè, ouè. E ben. Dove te la beto? Porta-me la... Ouè. Porta-me co la canetta. Anche co la canetta? E ben, te pingaleupe, eh. Aïe, se. E qua, porta la canetta. Pouì te l'é gnanca plé le zena. Merci. Ouè, bon. E bèi plan, eh. Vorio pa que te tchapisse lo voilo. Dai, ta mai tranquillo. Ouè. Me beto do bèrio in se cotse. Ouè. Coucou. E co voué t'a tchapou-lo pe lo coucou. Coucou. Di si momàn a te, te gavo le pile. E lo baio mé lo coucou. Fisso pa lo si to di cinèi, sa, sta porcaria, se. Ma lèisse-lo tchica vivre co llu. Ouè, vivre. E to zo lé. Eh? E te sa pa di que l'é capitó? Di que? L'é capitó in casin. Ouè, ma, ioi. Ba la boteca du fon du bor. Ouè. L'é o sourie. Ouè, djaque. Basta là. Na, capó Flavien, a robé. Ouè, ma na. Na, te bague pa, eh. Ouè, ma te sa pa di que a portó ia? Ouè, na, di-me bon, djaque que sé pa. Io te va. Na portó ia un pitchou paquet de café. Ma pitchou pa, eh, n'aré gnun café 50 chilo, dai. Ouè, ma na. Ma di, ma l'é pe un teston, eh. Oh, dai. L'atra senà, to la sa la boteca, te sa di que n'a portó ia? Di que a portó ia? De chupa chupa. Scusa. De chupa chupa. Ouè, in casson. Mon Dieu, me don. Ouè. Mon Dieu, me don, te bague pa. E te sa pa di que l'é capitó? Ioi. Mon Dieu, me don. Si, o son du bor. Oh, sta là, de. E djaque. Ma Ginetta, na? Ouè. L'é partia ia. L'é partia ia un atro. Oh, torna, de, ma l'é pe quan galoppa. Ma djaque. N'a dza quitó così de doa. E l'é partia ia, avoué de se que n'allé pa, e se que son djeusta roen, se son to coloró. Ma va. Ma djaque. La ia venir. Ouè. Basta là. N'a de que se n'an pa tan de so, ma n'an d'atro. Oh, pa fé plesì, va. Ma, sì, ma, metta pa ste conte su pe la teta. E ben, e l'é belle ia. E te bague pa, e t'a pa sentì di que l'é capitó? Incora? Mon Dieu, me don. L'é capitó. Ma l'é do su lé. Si sedeut de la comba, si lé. Di can, mé fi? Ma n'an to pe co, n'an pe co que le métcho. Ma no, ma que malpolit, ma que malpolit. Ah, te debaghe pa, se pou gnanca conté. E ben, de. E te sa pa di que l'è capitó? Incoa? Te ma, fa pe tota la matin sa sentiste conte. Lo ten a mi le pai que voué matin a prei un sac plen de gratte e gagne, de sigarette, de to. Na la fila di boteque a fa lo concho da payé. Ah, se, se, na un gru post-it e lo ategno, lu la fenna. Te continua ma mal que, eh? Ouè, ouè, Jacques. Ah, Jacques. T'as coupé crico dessu le mur, dessu moment. Ah, ta ma tranquillo que se passe, te le vei messe su, eh. Sa, sa, acheta-te, sa preu si tome. E te sa pa di, te le conto pe pi tard. Bon, bon, bon. Enfin, de, so. Dime. Te sa di que son tote ste baghe, eh? So l'è lo diablo que s'impossesse du mondo. S'impossesse? Ouè, fran paé. E comunque, de, avec te selia, n'è pa pe manca da le métcho i lo TG, eh? Ah! C'est già tot. Ma ta ce que la lo TG, sople. Di un paquet de buricade. Ouè. Ah. Oh, canco c'était, eh. Sa. Rina, Rina. Saru. Va tot. Ma è pe tot que pai. N'en pouio pa. Bondzor. Ouè, bondzor, bondzor. Les en a peinté. Rina. To dzen, eh, to dzen que na le pesson. Faites attention i pesson, pe plaisir, eh. N'en pouio pa, mé. Na femme fa su la poia tan a lambo. Ouè, ma se l'è tot a plan. Ma écoute, te mette d'accord, oui, je sais pas, là. Pe plaisir, là. Pe plaisir. Betade-me qualque tsosa da bèye. Ouè, pe vo tranquillisé. Ouè, an tisane. Ah, an boa tisane lo matin, eh? La tisane me tranquillise. Adon, na boa, boa, un feuille. Va bien. Ouè, ouè. Ouè, l'è giusto sa, là. Adon, va bien. Adon, l'è bien. Eh ben. E vo, madama? Ah, sen que pou bèye, mé. Ah, je sais pas. Betade-me un bon blanc avec un gotta de Campari. Eh? Ouè. Lo n'ade? N'è d'Aperol. Ouè, va bien, va bien, va bien. Mé Rina. Se que n'a? Mé tot, ma te pou pa bèye co te qualque tsosa de pi san? Ma te sa que mé la tisane me fé la berleua. Ma te lo sa. Mé sen que te di. Ma bèi qualque tsosa de pi san, là. Eh ben, va bien. Monsieur. Ouè. N'ade dza presto lo blanc? Na. Na. Adon, betade-me un bon bière. Ah. Moyenne. Va bien, va bien, va bien. Avec tchica de correchon. Dedans la bière. Ouè. Ancora? E di que vo beto? E te, un gotte de vieille. De vieille? Ouè. Esto, e pa mé tan, ma bon. Ouè, ouè, va bien. Va bien, va bien, va bien. Merci. Mé Rina, toton. Ma te dèi tozor me fai fé de figure semblable. Ma de figure, que n'to y allè su le un joie. La loia de l'apéro. Coucou. 1 joie, 2 menute e 3 seconde. E ben, te vèi? Mé toton, mé sé pa perqué te dèi sempre bèye sa le potrongue lé. Ma planta là. Mé sen que te fé? Ma te djo, t'acheté. Ma sé ben bon m'acheté da solè. Adon va bien, adon va bien. Rina, ten-me la caéa, sople. Ai te don, ai te don. Te cognesso, te cognesso. Mette-me tchica pi procho a la tabla, no? A posto. A posto? Mon Dieu, merci, don, Rina. De ren, de ren. Oh là là. Oh, mé si tan lagnà. N'en pouio pa mé. N'é de mou i tsambe. N'é de mou i bré. De mou dapertot, le bré. N'é de mou a l'estomac, que te dio pa. T'as co mou i pèi pe cas, no? Na, lé pe lo momàn panco. Eh ben. Ben a modo. Oh. Oh. Adon, madama, son la bière avec tchica de correchon. Bien, merci. E son la vota tisane ou feuille. Ma fiade attenchon que la fé n'é tchica fé la troi soudé. Merci, don. Ouais. Oui, te peux coï tot tan lesto. Ben, a de plan. Gentil aussi, don. Bien, merci, eh. Ah. Santé. Mé Rina, voilà tisane, tot là. È la coutuma. Eh ben. Te me fé tsére le bré. Santé. Ouè, ma... Demàn. Di que n'en dèt a l'audichón pe lo tral? Rina. Tse que n'a? Me l'è trotsada. Ma planta, soufla, te soufle. Me soufla. Ouè. Adón, di que n'en dèt a l'audichón pe lo tral, t'a pa de mé. Mé Rina, me zo beurle. Ma planta là, ma planta là. Me l'è tsada. Monsieur. Oh. Comme fio? N'ade pe caso an gota d'éve freide? Ouè, ouè, ben, ouè. L'omo de mé se lamente que l'è trotsada. Ginetto, na sala di pèisson, tanto l'è da... Mé Rina. Tse que n'a? Mé cen que te di. L'éve, l'è cria. Ma planta là, fé de mou a la tisane. Ouè. Voilà, chouta, l'è frètse, frètse du robinet, eh. Oh, bien, merci. Mé na, Rina, ma te vouèdje to foua, ma to... Na, na, Sico, te la planterè lé? Na, na, n'en pouio pa mé. Adón, di que n'en dèt a l'audichón pe lo tral? Rina. Ma illa l'è tro freide. Ma planta là, ma planta là. Ma mé te soporto pa mé, mé te soporto pa mé. Mé comme fio bèi an tisane freide, Rina? Ma t'é todzor te lamenté. Adón, te me di que n'en dèt? Tsertso pe de bèi, bon. De tisane freide. Adón? Adón di que? Di que n'en dèt a l'audichón pe lo tral? Mé cen que te ou que nisse an poué co de mé totun? Se te dimando l'è perqué lo sé pa. Mé tsertso in omo pe tchica tot, na. Tchica tot senque? Mé senque, senque. Mé pe porté le valize, fenque l'a presté le valize di cliàn, é presté le tsambre, é pulité le tchès. Tse? A modo, na? Ma que a modo, a modo? Mé soplé là. Senque l'è que na va pa bien, senque va pa bien? Mé ita tranquila, no, dèt mé de bèi an tisane co te. Planta là, va te la tisane. Va pa bien, na. É cou de va pa bien? Mé lé fa i de forse. É fa itre robusto. Ben. É mé n'é pa de forse. Ma là. Mé surtout, a te vèi pa là. Ma pe mai sen, ma pe mai sen. Mé dja que, eh. To fasilo pe te. Vorio fran vére te se an condichón de 15 mèis senque te firie. Couta, no fien pa de minó, ma pe soporté vo, va sen é d'atro. Rina. Senque n'a? Senque n'a? Rina. Te reste mal, te reste mal. Rina. Senque n'a? Mon Dieu, Rina. Mon Dieu. Ma, presta tse n'a? Mon Dieu, Rina. Sé tot a modo? Ma tacon le voye. Ea. Rina. Ma ea. Rina. Ma. Rina, n'é voya du chocolat. Du chocolat. Rina. Chocolat, pa de chocolat de ré, mé. Na seu de chocolat, na seu de chocolat. Rina. Voilà. Voilà. Rina, n'en pouio pa mé, n'é de voye. Tranquillo lé. Voilà. Merci, monsieur. Merci. Ah, eh. Commence a passé, Rina. Oh. Mon Dieu. Passe, Rina, passe. Eh, monsieur, mé vo comprègno, eh. Sade. Fiade mé fenì la tisane. Écoutade seu, n'a i co mé trèi minó. Trèi. Ah, mon Dieu, mé. Sedi que io dove si beur momàn. Ah, le voye te l'arrête pa pe pa facile, eh. Te vèi, Rina, lu me comprèn. Pa comme te. Eh ben, mé se vo comprègnade vo. Trèi minó n'a de deu, monsieur. Ouè, n'a u trèi minó. Eh ben, n'a de aï fran de forse. No sen u premé, ma sé dza stoufi, n'en pouio pa mé. Eh, ma dade pa vo tracassé, in co fé un, les atre vegnon tcheu apré, eh. Ouè. L'è pa pe difficile, lo premé que dèi, tse qu'è forcé. T'as senti? Soplé do. Eh, di, le mén trèi minó son pe tcheu trèi de gran travailleur. Ouè. Ouè, mé n'é u in garson é doue feuille. É lo garson traille a la Micro i trafén. É le feuille, euna guide le tir. Ah. É l'atra fé lo favro de so patron. Ouè, ma adon son dza a poste. Ah, leur son autonome, eh. Vèyo pa mème chertsé pe demandé gnén. Que chance. Ah, dja que, ouais. Non, n'za fallu l'atro dzor radzeté dou bancal de panolon. Oh, prèdza-mè nen pa. Di que le mien son tro viou, se no te ne baillerio encora. Ouais. Di bonheur que ilio de ri aï proi de lassé. Ah, te di. Autrement, malheur. Bè, ma l'a pe todzor de voye drole. Mé comprègno pa. Ouais, poca da comprendre, bon. Dja que ne z'a deut tote, Rina. Voye drole. Vourio fran vére te. Surtout vo female que vo plegnade pe la mouindra. Acchiemo su, acchiemo cu, can l'è lo momàn, acchiemo la téta. Èite là. Ah, ouais, ouais, ouais. Atro que atseté un minò. Ma de issa féssa que fian no female, vo passerie la voya de ri, eh? Vo passerie la voya de ri, eh? Ah, ben, ouais. Adon, can fa steurié, a pa voya. Lavé le pla, gnanca, fé da minzé, gnanca, neté le métcho, gnanca, alé pe lo courtì, gnanca. Pa voya de fé ren. Ouais, ouais. Aïe, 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 va. Lo minzé. É can fé lu le soye, ivre lo congélateur, catro bouète surgelae, de catro sat a la pela, é a posto, pai. Oh. Tcheu le dzo, tcheu le dzo. Madama, n'a de totchà lo boton que martse pa su ave mé. Ah, va, va. Ah, na, na, na. Coudé vo female, di fi lo minzé, can fiade pe un bon plat, ouais, bon, pe vo, de pate in blan, de sushi, de saldine, é la demenzo can va bien, dou hamburger que son dure, sec comme de solette di botte. É ben, can mimo fian pi de vo. Ma pe plesì. Un plat de pate lo fian. Bravo, Ginetto, bravo. T'as bien prédjà. Veo que preu prè son tote cobla. Ah, te pou lo deu, ouais. Te pou lo deu, ouais. Eh, monsieur, fé-me lo conto, là. Ouais. Baillade-mo dou vo, eh, que sé cansà. Ouais, ouais. Fé-me lo conto. Scusade, scusade, scusade. Sa de gnanca chi sé. Eh ben. Rina. Sé que n'a? Rina. Rina. Di-lèi de me beté encò an tisana. Ma planta-la tu la tisana. Mé Rina. Ma te sa que n'en la vezeuta, aprì era en retard. Mé Rina, di-lèi de beté encò an tisana. Me tranquillise, te vèi pa veu si agitó, eh. No, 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 t'é tranquillo, t'é tranquillo, te veo mé, t'é tranquillo. Ah no, son 12 euro. 12? Ouais, 12. Djé. Ouais, manco encò 2 euro. Arreué a 12. Ma n'è pa, oui, no, pa de pièce. Ah, vo sortade jà 10 euro é io i solle, fatto bien. Ouais, ouais. Ah, raison de paé. Ah, bien. Ma ouais, eh ben, va bien, pai. Ouais, ouais, va bien a vo, pa a mé. Ma ouais, ouais, t'é bien gentil, lo monsieur. Ouais, ouais. Torno pe baillé un cou su. Ah, creo ben, é paé. Ouais. Bien, merci, eh. Ouais, merci. Rina, ma arrie la tisana? Ma n'é pa demandó la tisana, sé en retard. Mé comèn pa demandó la tisana? Sé en retard, falè la vezeuta. Mé Rina, ma la vezeuta, surtout que me falè la vezeuta. Eh ben, pe sen, te fé pa di bien. Mé si agitó. Te lo sa que sé lé aprì me tazeuille de tcheu coté. Te la borsa, su, ouais. É la première vezeuta, mé oui pa que me tazeuille. Ma que la première vezeuta, l'è 50 vezeute que te fé. Mé Rina, mé toto, mé... Coucou, coucou. É pe lo second cou, t'é tornó te lo tsapé pe lo coucou, coucou. Ah, te ri te su l'è qua in mur, eh? Te ri, di si momàn te vouéjo la tisana di su le nocchie, eh? Te fio passé la voia de ri a te. Di Ginetto, fa pe co de la veutó, eh. A vo le zoie l'è pa tan, ma la veutó l'a dit, eh. Ma t'inquiète, va, pe plesì. Sé vegnù djeusto a me fé le conte in secotse a mé, que tegno an cantiera 30 an. Un bèi encò. Oh, de. Oh, que pousse, de. Oh, cosa. Oh, sì. Oh, de. Fiade tchica attenchón, ma... Capite. Bondzor. Arrête, de, que le travailleuse son arruae, eh? Oh, de, lo que un sarcasme, ouais. Eh ben, eh ben. Lessa-la pédre que ouèi l'è pa dzornó. Ouais, tan pi beurta de sen que se pou pa, eh. Basta là, basta là. Eh ben, adon, di que pou vo baillé pe vo terié tchica su lo moral? Mé, beuta maque un rodzo lé di doublon. Ah, tch'o lo rodzo de l'agricolo. L'è bon? L'è pa bon, l'è pi que bon. Bon, pe l'atro co l'è pa pi tan bon, don. Ma pe plésì, va. Fa pa lavè-se le den anque bèi de vin. Se l'è bon, beuta maque. Mé pro lo blan l'è peu, allez. Ah ouais? L'è bon? L'è pa bon. Stra bon? Ouais, ah, don, bravo. É mé un bon rodzo m'a de esse bon, eh. Ouais, d'abord, l'è to grave, don, se lo vo, eh. L'è 30 an que vegna de seu, eh. Ouais, l'è to bon, l'è to grave. Dé, ma se potèssa vèi que te n'a ouèi? É se potèssa vèi que te n'en frègue a té? Tchè, que l'è to que te t'embote, ouèi, dé. Ouais, é ben? É ben, é que n'se colpe nen, no? Anse, dovèn co te soporté. Ah, vu que dède me soporté, mé vo m'achète balì a me lire o journal, eh? Oh, dé. Ma que... Però. Ma l'a quenta teta verda. No, no, ouèi, to que te, mamma mia, ah, ma que i a? Ouè, n'a de se parole reine, se, comme, oh, scusa-me, tchè qu'a distrète. Ginetto, fé attenchón, te n'a to bletì lo... Aïcha. Pe plésì, posa sendo que te vegnissi gnèr, gnate. Chi l'è que bèi lo blan? Ouè, si matas, chi? Pro mé, pro mé lo bèi, vèi se que capite, se. Fiade attenchón, eh. Eh, di que capite? Que capite? Ouè, l'è tota drola. Drola, l'è greunza, greufa, pa comodo. Basta là, sa de que? N'é sentù que dèi avèi tcheca de problème avoué l'omo. Eh ouè, eh ouè, eh ouè. É za tcheca de ten que le dou van pa mé tan d'acor, eh. Fa co deue, an baga, lu l'è un strumen. Eh ouè. Pa comodo. Apré tcheca su quatre pengue é lu n'a le man crevae. Oh, te vèi, me semblae que n'a le man crevae, ouè. Tchè le zo, vèi di que combine, se, eh. L'è vito vu, eh. Dé, dé, dé. Adon, que n'a de se prezé, eh, to de catchà votrèi, eh? Te n'a un teu pe fé lo cin-cin. Ah, pa sote la maleusse? Dé, torno ià? Pa de maleusse, se. Oh, dé. Ma no, santé. Cin-cin. Ouè, ouè, santé, santé. Sa porcaria, so, dé. No, se fa deu que l'è belle bon, ouè, dé. Eh? Co pa mal. Belle sicina. Va ben, ma me la tegno la sicina, grama comme. No, va ben, bala. Ah, ouè. Dé, que te fé lé? La porcaria, fa. Ma ouè, bèi, basta. Ah, ouè, l'è fran pa zorno, se pou pa. Ma belle pa gnanque vatto, ouè. No, no, no. É can mé dio que se pou pa, se pou pa. Ma de sen que se pou pa. Ouè, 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 aïte. T'as de qui là? Ma ven seu, prezèn. Sa, sa, sa. Bo, sa de pa le men conte, ma se le tor, sen roinó, roinó, se co. Ma é co deu rovinó. Ouè, co deu, eh. Te pou t'achaté que te me fé vegnì. Ma dé, fé o pi sen que ne voia, mé don. Ah, don, se t'attends, mamà, oh, dé. Ma, scusa-me, ma n'a de problème? Problème? Ma se dio que se pou pa. No, aïte. Adon, vouite pe franqueria, vouliade saitò, vo, eh? Ah, ouè. Se pou pa. Ah, ouè. Adon, vu que vouliade saitò, a vo spleuco. Eh? Mé, dé, Gino. Oh! Te no portesse pi co cazzola da piqué, se, magà, sarie pi co mio. Ah, devo te leste baillé-me le zodre, eh? Ah, bon, se pa. Magà me lo za tra presté, eh? Ah, bon, sarie mio. Ah. Adon, vu que vouliade tan, sai. Ah, manca? Chi è? Ah, vo dio sen que n'a. L'è pi vito splecó, don? L'ommo n'a le man crevae. Ouè, ouè. Ah, l'an carogne, don. Dé, mé me rontole seu. Lo sade ben que fé co de co, fé co dou trei traval pe lo manté, don. Ah, già. É sa la carogne pe que to. Naite. Oh, se pou pa. Ma é pouliade pa n'en prezé? N'en prezé? Ma sen que tu n'en prezé, la capre fa deux que te, va, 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 que t'as to parla. É peu, can l'è marió, fa n'en prezé, discuté en fameuille. Te, te di sen. Te, ti marià, te? No. É adon sen que te n'en sa, te? Mé n'é sentù a la télévision sta conta seu, que fa discuté. No, mé lo ciò, lo ciò. Vouè, vouè, te sentèi mai tu zor de le baghe, eh, sentèi, é sentèi di que io. Vi que l'é agotà de pan, agotó mé, n'é pancò agotó le ste olive. Mé piquèn ben co no, dé. Ah, veur, ta bétche. Pa possiblo, ma piquèn ma que doan que no porté ia co so. Ma l'è un peu caboie, se mile, lé. Sacré zoulive si tan, eh. Oh, doi, dé. Potienti, dé. Que bon. Fignade vito, fignade vito. Ouè, ma que capite? Mon Dieu, n'é de voie. Torna. Ouè, mon Dieu, ma n'é de voie, monstre. Ben, se pou vo sodisfé, de mé, bon. Ma chi? Ma Ginetto, ma va plan sodisfé le voie di-z-atre, pa, na, ma sé pa. Mile, pe plésì, achèta-te a ta place, eh. Dérendza pa le mén client. Oh, pe cata sa la ouliva, i chiei. Ma chi l'è si que flèrie, pai? Oh, si l'è un monsieur que reste se procho. Ouè, pi que se procho reste fran se dedeun. Dé, t'é in trin prezé de mé? No, prezèn pa de te. E a mé me semblave fran que l'é in trin prezé de mé. Mé n'é sentì lo monsieur se que di que se l'è pa que l'é acheto, l'è pa que flèrie, perqué mé le bouegno l'è gnanco bon, eh. Ah, t'a za proibì de lèche la potrenga, eh. Te vèyo za chica tro agito. Ma. E, Gino. Ouè. Chi l'è si pista piana, seuilla? Oh, chi? Qui voué-te vo, mé se n'é jamé vu vo. Ah, qui voué-te vo? Mé vegno de Saint-Marcé, pe sen que n'ade jamé vu mé. N'é traqué o juillet, pe vegni se avouì lo mén ginecologue seuilla a Nice. Sin condichon, a tegno de 15 mèis. Mon Dieu, mé don. Ma, e mé que pensao que l'ia conflo. Mon Dieu. Voué-te plen de 15 mèis? Ouè. Ah, capì. Adon. Que mode de prezé. Greuzo comme un pouca. Mon Dieu, mé don, co i momando anche ch'otre. Mile, achèta-te, gava-te pe plésì. Lèissa-lo ité, que me porte de sorte, lèissa-lo ité. Ma Gino, mé n'é pa mé gnun afare, se lo journal. Pe cata l'ouliva, l'è tozor égala. Ma beuta-la tota in botse. N'é za co lia lo journal o contréo, ma la sei so pa. Ma planta-la lé, va. Oh là. Oh. Monsieur, vignèn a no. Ouè, già que vignèn a no, vignèn a no. Vignèn a no, que mé n'é de voie. E n'é comprèi. Diane mé di que vo pou baillé. Mé, dedeun si momàn, n'é de voie d'in panén. Oh! E ben, monsieur, voué-te capito pe lo pi bon di panén de tota la Valussa. Se que se Gino, pouèn beté dedeun de tot. Ouè. To frec. Fran to. Tot, tot, tot. Mon Dieu, mé adon si pe lo poste justo. Adon l'i betade dedeun. Ouè, diane mé. Tchica de jambon de Bosse tot de suite. Ouè, tegnade que i crio. Ah, mé ten se. Mé fiade vito. D'abor, que se arrie la fèna. Ouè. Adon, de jambon de Bosse. Ouè, ouè. Apré? De jambon de Bosse, n'é de. Ouè, de Bosse. Ah. Non è pe la borsa. Ah, va bien. Fiade quand même, comme vouliade. E apré l'i betade encó tchica de vianda cruia. Que sala l'è 15 mèis que mé la fèna me la lèisse pa totsé. Va bien. E apré l'i betade encó tchica de sonseusse. Ouè, va bien. Tsaplà a toquetén. Pelon. Tsaplà a toquetén. Va bien, ouè. E apré l'i betade encó i gnout. I gnout? Ouè, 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 ouè. Ma no, monsieur, vo lo fio coué? Mé fiade, ma vito, fiade comme vouliade, ma vito. Ah no, vo lo beto cru. Ouè, ouè, fiade pi vito. E vo gavo lo blanc, que l'è tchica liquèn. Ouè, ouè, va bien, va bien, va bien, va bien. E monsieur, ouè. Apré l'i betade encó tchica dedeun qualque foille de salada. Ah. Mé sen itade pa la lavé, fiade que l'è. Ah, no, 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 no. Itade pa pèrdre ten que se arrie la fèna. Va bien, va bien, va bien, va bien. Monsieur, ouè. Betade lé encó tchica de fontéa. Oh, sta là co de fromadzo dedeun. Ouè, sala in plèi, no rèi tchica. Ouè, già. E, monsieur. Ouè, ma n'ade pa encó fenì? No. Ah. Me fan aprofité, vu que n'i pa la fèna. D'abor. Monsieur, betade lé encó tchica de chocolat nerd. De sé nerd, de chocolat. Ouè, ouè. E ben, de. Tot un plan dessu de chocolat nerd. Tot insemblo, tot so. Ouè, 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 lo chocolat nerd, ouè, ouè. Ah no, se vo pou conseillé, mé djuntirio encó tchica de salsa tonaille. Ouè, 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 ouè. Justo pe baillé la morbidesse. Ouè, sen o meuille, ouè. Già que. Vo lo catso tot pe an baguette. Ouè, fiade comme vouliade, mé Premiére baga, fiade vito. Ouè, bon, mé va in momàn. É surtou, fiade-lo bien, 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 bien grou. Grou? Ouè, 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 grou, grou, grou. Mèto senque pouade. Oh, va bien. Ouè, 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 grou, grou. Senque vouillade. Ma Gino, ma tchalò, se vèi za de lagrema que l'è que l'a le baghe grosse, no? Ma pe plésì, là. Mille, cava-te. Mé senque vo interessa, vo, rasse de imbécilo que vo éte pa d'atro. Oh, imbécilo a mé. Ma n'djemé que caraté, oh. Se vèi que éte plen, vo fé tchica de sbas de z'umeur, là, vo. Ah, vo n'ade pa de se problème, eh. Ma di que n'en sade, vo? Ma di que n'en sade? Se vèi za de lagrema. Que n'ade pa de se problème. Ouf. Oh. É si troglio, eh. Monsieur, scusade-mé. Acabó pa la tabla. Scusade-mé, monsieur. Voulavo juste saé un pitchoda baga. Mé, vo éte cheur que mindjé se gro pané vo fisse pa de mou? Ma n'é mai sentù beté tan de baghe pai dedeun un pané. Mé senque vo interessa, vo? Ouè, ma n'ade comandó de vianda crua, de zout, de ton, de sonseusse, de boudin, n'ade betó de to dedeun. Vo éte cheur que vo fisse pa de mou? Monsieur. A 15 mé, sé pa se pouade mindjé de baghe pai. Monsieur. Écoutade-mé, mé si za tchica pi viu que vo, n'é tchica de pèi blanc. Écoutade-mé. Monsieur, sade na baga? Vouillade saé na baga? Diade-mé, mé si tan clérioi. Papa de mé l'a campó tanque a 100 an. 100 an! Ma n'é pa cognulo. Mé sade-lo co deu, eh? Mindzà collì de gro pané comme vo, avoué tote ste baghe dedeun, can l'è in condichón, ze crèo pa, cheur de na. Na, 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 na. Na, na, tracassade-vo pa. Alà, é lambé. Sade-lo co deu, eh? Lu se fia na matse semblablo de baghe de lu. Ma que malpoulì que vo éte. Si dion pa se le baghe. Mon Dieu, que tsat. Mille. Te pou pa lo dérenzé pe plésì, que so porte de so, eh? T'as comprèi? Ma porte de so, é mé te porto pa de so se tse le dzo so avoué te, te in compagnie. Te te me porte mai de rogne, pa d'atro. Capite jamé gnun pe si posse. É attenchón, Zané, que te teuffe. Oh, monsieur, bondzor. Adon, fiade attenchón, eh. Sita l'è lo votro panin. Mon Dieu. Dzen lon é grou, eh. Mé fran senque vouillao. É voilà. É seta l'a oufre lo mecho. Ouè. Ouè. Mé senque l'è? Sen l'è de brioschi. Eh? Brioschi. Avoué so disiade coi sanglier. Ah. Vo éte mai tranquillo. É adon, bien, merci. É adon, baillade-le a Inette. Ouè, ouè, vo éte pe sempre tan gentilo. Ah, pouade lo deue. Mon Dieu, mé. Di, sa la bustina de brioschi, son 3 an que me vion de le pedere. Gino, pe senque l'è zano pai, lle farè pa pe de mou, na. Ma va, scadèi son pa le medecin. Mon Dieu, ma Gino. Gino, atse-lo comme mindzo, a mé me fé pouì. Fé-lo mai mindzé que spin pai, eh? Ouè, ma atse-lo, semble que l'è dizan que pe pa. Eh ben, l'è mé que grono, eh. Sente que son que fé. Ouè, ouè, que t'alò. Derendza-lo pa dessù lo pidzin. Bèi-te sen é taquèi. Ma de baghe pai. Lo jambon l'è quaitsosa de bon. Mon Dieu, mé. Ma, beh, bon, l'an duta. Ma a la fin de la fèya, quel è lo ten problème? Na, mé lo tcho. Oh, adon. Ne n'arèi moué de problème, ne n'arèi moué de problème. Na, ma dele 2 ore de ten que prezende sta baga, l'a panco comprèi? Ma can a comprèi quaitsosa si seuilla, pe plésì, va. Lu gratte, ouè, gratte. Dzoue to lo dzor i gratta é gagna. Ah, t'as bien de? Ouè. É te d'en touéno, ven l'è nen pa mé magana? Ah, mé touéno, mé fo mon travail, mé gagno de so, sen. Oh, que comodo, te fé ton travail é mé, mé vo me tchoué, mé. No, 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 no. I t'a pa derenzé tchertan pe ste baghe. Achèta-te-le que vo te dio an baga. Achèta-te, achèta-te. Calma-te, achèta-te. Écoutade a modo Gino, mé n'é todzor an soluchón. Fièn an baga. Se no deman matin no capèn tcheu seu, vo insemblo i votro-z-ommo. Te vén avoué lo tcheun. Va bien, va bien, va bien. Vén avoué lo tcheun, é voilà. Va dza miou, pa. No capèn seu, fiade in semblan que n'ade perdu lo trai. Poué Flavien, que seurman l'è pe Seulia, sentèi sta conta, lle vén pe lo gro pon ou co, é magara baille pe capa é sen problème. É no lo èdjen, no lo èdjen, lo reterièn su. Te prèdza avoué ton ommo, sa dza tot. Ma comèn sa dza tot? Ouè, n'é dza formó lo mé sta matin. Bah, que rasse de conta fola, là, va. N'ade to comprèi? Mé ouè, adon no capèn seu, ma ouè. Ouè, no, ma mé lo tcho. No, ma... Ah non, t'as pa comprèi gnén. Deman matin, a 8h30, su tsi Gino. Ouè, deman matin. A 8h30. Se pouèn la èdjé, bien volontié, eh. Eh, écouta, va beté se i leve pe fé le pate, va, que n'en fan seu. Bouza. Ouè, justo gnatro. Na payé seu, a fé o mé, va beté se i main. Bien alò, pe plaisir. Payé te, bien alò. Salut, Gino. Ouè, tanque. Ciao, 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 ciao. Dé, fé-mé lo concho, seu, va. Adon, son do vayo de rodzo, la bocon betó la mé, ouè, fièn 17. 17? É t'as betó te la bocon? Eh ben, se n'è co la bocon, i a di pi, eh. Ah, co so. Bon, bon pat, seu, todzora bon pat. Te sa ben comme l'è, bon, fa campé. Cioè, n'é pa mé que doe pese, seu. Va, écouta, arrenzo deman. Eh? Arrenzo deman. Deman passo é te payo, que n'é pa proi. Dé, eh, que lo post-it, recordo que vén sempre pi lon, eh. Ouè, mé n'é dza mi que to terren a payé, don. Bon, se l'écrit Flavien, é... A la beurta bétche. La carogne. Ma é vèo n'ada payé sa la carogne? Ouà, se sen di su le 1300, 1372 é 2 centime que le gaven, l'è vito fé, eh. Ma di que ben se si ommo pe so, l'è pa an camella? 463 euro in pretò pe payé la scianse. Ma cos'è? 70, dé, me porte co le journal. 70 Valais, 36 Marlboro, 81 Campari, dé, lo concho poie, poie. Ouè, ma no, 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 ma se vo invece lo cho, lo cho. Ah, deman passo t'arrenzé to, eh. Ouè, ouè, passo. Scusa, mé tan de figure pa, no, no, no. Eh ben, tenen seu, entre un pa de so pe la caboata. Ouè, ouè, ouè. Ah, mon Dieu, no, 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 no. Coucou, coucou. É pe lo troisiémo co te tchapoterò pe lo coucou. Di rasse de tcho! Ma, maladetto! É vai tranquillo que gavo tossico, eh? Monsieur? Ah, adon n'ade te freni. Oh, n'é to freni, lo. Dé, ma n'ade pa lamó la brioschi que n'ade pa tota bulla. Ouè, n'é pa rio, n'é pa pe tan tro un bon gout, don. No? No, no, no. Ah, drolo. Eh, bon, l'è un medecin, sen que vouillade. Ah, medecin? Ouè, sen, idje a... Mé moué, pouì pa prende de medecin. Bon, pouade pa. Ouè, ma... Ma fé pa. L'effet l'è sparì. T'ade mai tranquillo. Ah, lo panin li è caque tsosa de bon. Ah, crèo ben, tote de baghe fretse, eh. N'ario fen que prene un atro, ma n'é pa lo ten, la fenna vourio jamé que m'acapisse. Autrement, la queusea seu l'è todzor verta, eh. Ouè, ouè, ouè. Tracassade vo pa. Sade ben comme. Va bien. Veuio vo dèio. Ah, ouè, l'è vito fé, eh. La chola beto mé, é lo panin l'è bien de baghe. Ouè. Fien que sarian 19, ma fien 20, é voilà, é sen tcheu conten. Ah, fen que 20. Ouè, ren a la cifre, voilà. Sen tu que vo diso. Eh, ste dé que portefeuille conflo que n'ade, eh. Ouè, plen de scontrin. Ah ouè, scontrin. Bella veseta. Si, se son dji, Seulia. Ouè. Ai, te l'è que dzen. A mé. Si, se son de 5. Oh, é sen a 15, é manco anco 5. Parfait, eh. Se son 2 é 2. 4 son 19. Ah, ouè. Justo a modo, fran, justo comme n'ade 2, son 19. Ouè, te bella roa 19, eh. Ah, basta là, dé. Que forte que ouè te, ouè. Monsieur, eh? Vouio justo que vo dèyo na baga. Ouè, diane, apré gavade vo de seu, va. Rappelade-vo que mé, ouè, si pa passó, sade ben la fenna. Me fé na téta pai tcheu co. Ah, vo vouéte pa passó. É a mé me semble fran que vouéte passó. Oh, ouè, é n'a de mindjà en grou panin. Ah. Comme fai a pa se recoldé, Gino? T'a bien deu, Mille, mon cher Mille. Voué n'é comprèi. Ah, n'a de comprèi. Voilà. É pai fan vin, pai n'a de comprèi, don. Que dzenta pièce de. Sen belle a vin. Ouè, ouè, ouè. Ma sa de sen que vo dio. Que avè an pièce, mé te po djeusto un jouet. É pe te pétcho do le jouet, n'ario fata an baga tcheca pi londze é prima. An banconota. Bien deu la, Gino. Ah, te pou lo deue. Bien deu la. Te pou lo deue. Vo fiade vo le-z-afie de vo. Rasse d'imbécilo que vouéte pa d'atro. Mé si, se petin si le pantalon de mé ami, eh. Cheu pa le votre. N'é comprèi. 50, va-t-i bien? Quella. Voilà. Eh ben, de. Si co n'a de pa mé vu, mé don? N'é pa vu gnun. Bon, djeusto mé, Mille é lo coucou. Djeusto a modo. Itade mai tranquillo, vouéte pe an bosse de fier. Ah, djo, adon a modo. Adon, adieu, eh. Non, non, a no revére, tornade mai. Ah, ouè, adieu, adieu, adieu. Ouè, ouè. Adieu. Se volade pa vo fai vére de la fèna, polissade-vo o mouente le mostatse, n'a de lo chocolat anque in Pouente di Bouegno. É sé pa. Sé pa, sé pa. Capite jamé gnun se dedeun. Todzo de bague pa é flappe. Bondzor. N'a pa gnun, se? Bondzor. Oh, bondzor. Que bondzor, bondzor. Bondzor. Perqué n'a pa gnun, mé qui sé? Vignade un pe co, ouè. Eh, ouè, dei nou, un pe co. Cu due? Ma é poué, qui vouéte vo? Mé sé lo pi gran ami dou patron de si dzen local. No do sen tchoupi tchoupi. Oh, que fortuna. Ma de bague, ito pa to te raconté la noutra via que n'en fé insemblo, perqué n'arie pi testo tanque deman. Oh, non, non, ma m'intéresse pa. Ma lo patron l'è pa? Lo patron l'è pa, mé l'è comme se fisse lo patron. Mé n'é fata de lu. Lu l'è pa in si momàn. É io l'è? Son pa de bague que vo regardo. Mé n'é fata de lu. Mé n'é fata de lu. Io l'è? L'è a lo Balacrota. Ah, é ben, sarè lo a prende lo vin, quindi tornerà su. No, l'è pa lo ba a prende de vin. No? No, l'è lo ba a prende d'atro. Ah, é senque? É l'è gnun que lo ba a prende gnun. L'è lo ba a fé d'atro. É senque l'è lo a fé? Ba de bague de lu. Adon lo pouade crié? O me diade senque l'è lo ba a fé? Oh, volade saï que l'è lo ba a fé? Ouè. L'è lo ba a baillé piqué i rat. Ah, baillé piqué i rat, eh? Ouè, l'è lo ba a baillé piqué i rat. Ah, planta là, criade-me-lo, souplé. É to de chouite. Se volade pa de mé, ve lo crio. No, ve lo dio pa vo, no. Vouéte fran chua, madama, que volade pa lo de mé? Ouè. Gino! Ginetto! Oh! Ginetto! Oh! L'è tchica chòlio. Ah. Vin su, momà! Di che? Vin su! Madama, a de que arie su? Ouè. A de que arie su? Ouè, ma si, ma sé pa chorda. Ah, n'é pa me recordo. Ah, no. Ai, te mille na capolo bastard! Gino, Gino, te lo, te lo lé! Gino, no, te lo lé, no, no, Gino! Oh! Bonjour madame, bienvenue à la cantine, c'est Gino. Bonjour. Desi momàn c'ho un birillo. Gino birillo. Ai, t'an antaglia co la coa, e c'ha de pavo. Ma n'a la panse su. Ma va, ma l'è lagnà. Ai, ta, l'è tornà de biondo. Basta la madama, scusate, no, n'è de picciò problème. Ah, ouais. S'è envahi di rat. Ma e le zat le n'ade pa? Le n'ayan, le rat an pe cole. Ouais. Eh ouais. Ouais. Ah. Le tsat n'an pe co le rat. Na, le rat an pe co le tsat. Ma, l'è un groupe, mé. E asita, t'a pa mia capó lo. Ah, si, t'a na refugì chilo. Oi. N'é vu? Quand même, m'intéresse pas. Poulià te bèye quautsousa de bon, na, Gino? Na, na, merci. Oh, fromae, ouè, ch'é de bon humeur. Ah, na, mé n'é pa de bèye ren. Ah, bon. Voulò sere an baga. Di-a-ne mé. Pe cas, l'omo de mé l'è-te passó seu, ouè, dèi nou, hein? Na, pa vignan. Mé t'é cheur? Ch'é pa cheur, ch'é pi que cheur. N'é fallu lo porté a l'opetal. L'è restó mal. A l'opetal? Basta là, magara tse qu'a tro mindjà ier net. Semblerì que n'isse mindjà de baghe que faliè pa. Né, vouè, t'é pa bon a quezené, adon. Ah. Ma coudeu l'è lo monsieur Rit? Ah, lo monsieur Rit, coudeu lu l'a tseca de problème. Ma pa mai lu l'a fé. An certain oia, ta que i ven lo rie e voilà, e arite, e apré que rit, se va acheté le tcheleco e que te de rie, voilà. Na, Gino, na, Gino, si copo pa. Oui, t'é cheur? Écoute, Gino, se se scherse pa, eh. L'è in condichón de 15 mèis. Ma qui? Ieu? Na, ilio, na, l'omo de ilio. Ah. Adon l'è passó seu. Ouè, l'è passó seu. Na, l'è pa passó gnun. Na, na, na. T'as quoi, t'es chaud. Gino, Gino, se se scherse pa. E n'a mindjà quatsousa? Oh, se l'a mindjà, l'a mindjà, l'a mindjà. Na, l'è impossiblo. Se baillèn justo bèye, fièn pa da mindzé, n'é pa la quezeune, n'é pa l'abilitó. Ma si te n'a de que seu là, pouè torné co deman. Ma Ai, madama. Finque, cos'è n'a de lei? Na, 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 na. Pe lo bien de votro omo, mé vo dio di que a mindjà. Ah, adon te vèi que n'a fiche fai in groupe a né, e di: fiade-me lo bien grou, fiade-me lo bien grou, fiade-me lo bien grou. E n'a betó de baghe dedeun. Di-me, vèi. De betó an sotilette de prosciutto cuet. Di-me don. Cuet. Ah. L'è justo l'omo, l'è primo. Oui, t'é cheur. Ouè, ch'é pa cheur. Ma l'è vrai? Ma, ai, tchè de n'a fiche beté de ton, n'a de vianda crua. Na, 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 na. De salà que implé pe fé la tartare. Oh. Apré a fiche beté co de zout. Quoi? Na. A di que l'ama lo sushi, avoué le cru. Na. Ouè. Madama, pouò vo oufrì an gota de rodzo? Na. Na, merci. Juste, te vo lo baio tot. Na. De zout. De monzetta, de fontea, de sardine. Apena co an bustina de salsa au ton que l'è za scadua, mé n'é za vi là 2 an fé que l'è scadua. Finque? Planta là, pe plesì, planta là. Monsieur, ma l'omo de mé l'è in condichón. L'è in condichón. E apré baillà ben in veio de brioschi, groupe A. Sen a mai fé di bien. Finque sen. Ma l'omo de mé l'è in condichón, l'è restó mal. Gino, ma l'è to mal. Ma n'aïe tro voia. Ma me n'en freghe pa, me n'en freghe pa. L'è in condichón. L'è in condichón. N'é comprèi. N'é comprèi. E di que l'è a fai, tchè se lo i a piató. Ouè, ouè, ouè. Na, mé respetto tcheu le mén client. Da l'A a la Z. L'è in condichón. Condichón. L'è restó mal. Ma ben, ma sa ressor pa pe sen. Spen que l'è passé, va, spen que l'è passé. Ouè, l'è za i mècho. Ah, l'è i mècho. Pe fortuna. Adon l'è to bien alò. Oh. Ouè, pe sicuro l'è bien alò. Bien alò. E se torne capitó un atro co, mé torno seu e vo roveno. Na, madama, mé n'é 3 minò. Portade-lhe co so. Fiade-me paso. Fiade-lhe bien de souè da par de mé, l'è tan simpatico. Mille. Gino. Mille, te te fé la fin de Birillo di sto momàn, eh. Ma Gino, di-me papa, eh. Coudeu ti me rovè, me mancon 92 ore a la penchón. Coudeu ti me rovè? Ma Gino, ma te rende conto di in condichón? E ben. Ma a mindzà se gro panén lé. Oh, bon, mindzà se gro panén fa pe co deu que l'an pa do a mindzé se panén lé, eh. Ah, te vèi, deu l'è lo deu que l'an a do. Magara se chita pa pe tan paé. Ma ti se de lò. Ti se de lò. Se ta cantone me ribalte tot. No, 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 freni pa, no. Mon Dieu, ma l'è pa possiblo. E ben, se me ven pa un infar, ouè, que dzorno. Ouè. Oh, qui se vèi. Tot a modo? Modo. Ouè. Oh, ti to za pi gentila. Salut. Oh, bondzor Lisetta. Bondzor, la mia picciola. Come te va? Modo. Come l'è-te pe la Suisse? Bon ten? Ouè. Ah, bon, bon. E t'a-te portó mècha la baga di le masse pe oumelié-me la dentie? Za incretó la mamma. Ah, t'a za incretó i mècho. Ouè. Bien, bien. É quenta bon-a oua te porte seu da mé? Baille-mé vèi 2 só, va. 2 só? Ouè, pe fé fie lo plen. Ah, tu fé lo plen. Eh ben, ouè, tu t'é tan trailleusa. Eh, ouè, ouè, ouè. L'è dzen vére le garson de ché que traillon. É voilà. É te t'arrête pe coa baio d'ora a mindzé tchica de frito misto? 50 baston pa. Ah, baston pa? N'é in tir, mé. Ah, dja, dja, fé que t'aco lo tir. Sto dé fan le serbatoir totdzor pi grou, eh. Adé que mancon 92 a la penchón, ma l'é belle rincoglionì. Mille, fé attenchón que vouè t'é tra sièstè lo foà, eh. Adon se 100, 150, é sicó te mindze pa pe mai de frito misto, te pren pe co lo dessert. Merci. Ouè, merci. Tanque, é fé attenchón ou tsemin, eh? Me racomando. Tanque, don. Oh, fé totdzor plésì de la vére. Ouè. Totdzor la batia presta. Ah, fé plésì a te, ouè. É tan sympateucca. Fé plésì, va. Fé plésì. Coucou. É pai t'a tornó la tchapé pe lo coucou. Sicó te baio rézon. Lo dzor apré. Oh, bondzor. Oh, dé. Ouf. Bondzor, Flavien. Ouè, comme l'è, dé? Ouè, n'é pa vo de fé gnun. Oh, que drolo. Te me continué de nouvo. Bondzor. Oh, bondzor. Oh, bondzor, Julien, bondzor. Oh, t'é bien rechote? Ouè, ouè, ouè. Te sentèi lo flo de le fouèi, le corbà que tsanton. Can sento lo cip, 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 me recha modo. Pa de pi dzen, pa de pi dzen. Oh, bondzor, eh, Flavien, bondzor. Ouè. Me n'an fiaca. Oh, me n'an fiaca. Pa da te, pa da te avé la fiaca. Vo pa i mètcho, n'é to de baga a fé. Non, non, me vo pa. Non. Vo pa, vo pa. Resta a la cantina. Tanto si ma me fa le pèi. Ma no. Aicha, si tot intsarbotó. Ma io. Aicha, ouè, ma aicha. Ouè, ma vètse-me, vètse-me. Ma ti t'é pa mal pai. Ma come? Dé, ma Flavien, ma te me semble pa pe pa mal, eh. Ouè, io. Aicha que t'é pèi. Ma di, ma le casa ansena que l'é tot pa. Ma di pa de carognat. Ouè, ma. Ma c'è que sta? No, ma la fé ma ti così cu. Sta tranquillo. Tu te va in coppe senà, va da Osvalda, te fa le pèi. Ehi! Ma nan coppe senà, ma fola. Ah, bon? Ma nan, me vo do cou. Ah, do cou. Eh ben? Ma sta senà l'é pa lo ten, coa de baga a fé, comme fé, me? Mon Dieu, no, ma te t'é foua! Ma foua, ma comme que n'é lo ten? Ma no. Eh? Gino, oh, sen belle rouvinù, ouè, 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 t'as bien de, t'as bien de. Ah, c'è que doble pointe. Oh, dé. Ma dza tcheu la cantina, seu. Oh, mon Dieu. Ma que fiade seu se toia, vo? Ma eh? Aite. Prèdza pa. Na, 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 te sisse, n'an tcheu licenchano. N'an tcheu licenchano. Ouè, ma na de baghe pai. Ouè, secó n'an feno foua tota roba. Secó pouèn ta peià co se catro tsapé. Oh, no, dé. Pa mé de sot. Pa mé de sot. Pa mé de saleo. Mon Dieu, no. Ma grave, mon amour, ah, t'é grave? Ah, t'é grave? Oui. Ma racha di macaque, t'é pa d'atro. Mé amour. Mé amour, ma trama te? Trama ti, t'as una mé? Ma te me spieghi comme fien? Eh? E derrière la fine un mèis. Eh? Ah, ouè, ouè, perché te t'as lo tracas de a la fin di mèis, ma te me disi capì da fé? Eh, sarie miu. Ma me sé pa me sta soma. Que me va combine, ma di que ne ve, ma dé, ma aicha que l'é pa cosa de no, eh. Ma no, ma chérie, no, mon amour, ma te vèi que pe no, li penso pi prou mé, li penso pi prou mé. Écoute, que za un pi. De zoie in pi. Ouè. A te son za te lo, eh. Ah, no, no, pa de doute, no. Na, na, na. Ma ne pouè fé mé de baghi mètcho. Ma o pa mé me tcheu pe te, eh? Ma na, na, ma scherse pa. Ouè, ouè. Prèdza, ma que de chi l'è que se tchouè di traval, seu? A te, moga? Ah, penso ben. Penso ben, ouè, ouè, ouè. Dé, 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 Flavien, eh, te tchica tro tra esagéré, eh. La fèida de vo ven tchica incontro de chiste baghe. Dé, mé renonso pa i pitchou de baghe, ma perché se ta tuena va se fé licensié. Dé, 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 l'é pa pi cosa de mé se n'an licenchano, seu, adon, eh. Mé Flavien, Flavien, rèizon avèi un momàn. Te comenchisse a que ti lèi gratta e gagna, que a la fin di contcho, son gratta e pè. Ecco. Ma te semble normal? Ma se te djoué pa, te vouì pa gagné. Ma dé, ma don d'eun crétin, le mensó son 16, don. Te pou pa ne pequé 10, ma n'en gagno 5. Calmade-vo, calmade-vo. Ah, ouais, mo. Sa, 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 se fa troué an quadra, eh. Rèche a tè. Ah, ma v'io trouà la quadra, ouais. Ouais, mé me gavo. Oh, t'as comprèi? Mé me gavo. Me gavo, ouais, ouais. Tant mé, st'année, vou pezzà-li n'atro tchica lo cu. Ouais. Eh? L'è plen de female pae. Avouì le so de mette entre i pezzali. Flavien, raison, eh. Ouais, raison, eh. Se te va i pezzoli e te dà tchica lo cu, e magari te va le pi cambià tu. Ouais, lèi sapere, lèi sapere lo fezeucco. Te me fiave zitì, vètsa. Se te va an piatò a vouessón, voué, chorton de female, voué. Ma que se chorton? Voué, ma chorton pico de-z-ommo. Eh ben. Ah, pe mé. Magari n'aprofito pico belle. Penso ben. Eh? Raison, ah, de, voué, tré minù. Eh ben, ouais, n'en 3 minù. E poué se coupe pi tchica couillu di minù. Oh, djà que, ouais, ouais. Mé a travaillé 20 oie de si 24, n'i lo ten de tchico le minù, don, d'eun rabadan. Di que n'é sempre deute mé? Eh? Zacagnan socio? Di que n'é sempre deute mé? Di que t'a deute? N'é deute te djà. Ma va caqué. E a se te saré o casino. Eh? Oh, belle, mo cara, ci vois. Mon Dieu, mais la violence, la violence. Vite, gna, gna. Ah bon, on va faire le manoval. Ouais, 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 ouais. Flavien, bailla-te an calmotto de suite que te baille an chifla, eh. T'as comprèi? Ah, don. Bailla-te an calmotto de suite. Pe pliji. Ma te te ren conto de cen que te di? Vergogna-te, t'as pa de mechà mezeue, te peque tot e tu qu'avè raison. Ma t'inquiète. Ma te sa pa se t'é un couchotto, t'é un brugnon. Ouais. Ma que te maria, te, ma t'inquiète. Eh. Ah, ouais, ouais. Modera le parole, modera le parole, voué te tcheu de mé client, modera le parole. Te gavo si se balbisse un pe un, eh. E a mé, qui l'a fé me de marié te, eh, que t'a ruinó-me to, ruinó-me. Ma qui a fé me de marié te? Ouais, ouais, eh. T'é l'unique que t'a bo de manten do pitchou vicho, ouais, pitchou vicho, eh, le choué mé que te me totse pa, eh. Eh, me di que non fa, eh. Ah, va, va. Pitchou vicho. Ouais, pitchou vicho. Ma te te ren conto de veude sotte le pense? Eh. Ma t'é vegnù malado, aitche a te! Malado, mé, ouais. E sigarette, gratta e gagna, e avanti. Brioche, capezin, totte le matin. Mon Dieu, mais na, e prezen pa pi de l'esthétiste. Eh, no. Que te n'a? E de la peigneuse du coupe-sena. Ah, peigneuse du coupe-sena. Ouais, e apré, eh? I mecho? Ma prezen ma que i mecho, prezen ma que i mecho, eh? Llu n'a pa voia de lavé sterie, porte to lavanderie. T'o vito fé paillé avouì le so de mé. E fé da piqué. Oh, ouais, ouais. Te t'a pa voia de rapé le tartifle, le gneuf. No, no, ts'éte za to preste. Vito fé, tchape di congelateur, caillé pe la pela, eh. Ita tchica que can te refou a 4 sat avouì patella te lame. Te lame da ma. No, planta-la lé. Mon Dieu. Flavien, acouta-me an baga. Acouta-me an baga, s'il vous plaît. T'i lo pi gran ami que n'i dessù la tera, t'as comprèi? Però me fusso comme te. Zita-te pa. Sario za belle crapù, atro que morte. Sa, sa. Voué tré minù. Ma ouais, ne comprene te minù. Eh. Ah, non troa an quadra. E adon magara te dèi tsandzé, eh? Mé dou tsandzé. Ouais. Mé dou tsandzé. Mé te dèi tsandzé. Setta l'é bella, mé dou tsandzé. Tsandza, marò! Questa voie! Tsandza, vergogna! Crétin! Mangia merda, tradimento! T'é marón! Tsandza, tsandza, macaco, planta-la lé. Marón. T'é un torneo. Che boie. Tsandza. Tsandza. Malpulito. Mangia merda, tradimento. Te te dèi tsandzé. Marón. Ah, que gran marón. L'è pa possiblo. Tsandza. Que te peque to. Tsandza. Vergogna. Marón. T'é un crétin. No, t'é fran marón. Tachea, que. Peccato. Vai, tachea, mo la piatte. Ma planta-la lé! Di que n'a, di que n'a, di que n'a, di que te n'a. Flavien! Ouais. Ne son djà. Ouais, te que n'a lo programme que me plé. Ma va ben, va ben. Non, ma écoute, hein, ne son dza baga drole, hein. Oui, oui, oui. No y è le-z-ommo que l'ion de femalle, le femalle que l'ion de-z-ommo. Oui, oui, oui. É te sa, no y è le-z-ommo que iton i métcho, storià, lavà, é tchan le minò. Ouais, é no y è le femalle, no y è un électricien, un maçon, no, ma rende concho. É te sa, attends, écoute. Non, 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 non. Non, écoute-me. É l'è un pe incantéa, ma drola, tota colorà. Ouais, é no y è de vèyo gro, de tasse grosse. Ma, no, ma rende concho, no y è pe lo mé an borna. É no y è la téta de gn'ommo que prezà, cioè, cucù. Non, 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 non. Te me lo di deman, eh? Non, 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 n'é pa co fredà, n'é pa co fredà. Attends, é te sa que no y è lo propriétaire de la cantéa que continue a betéyà la dengie, beté, betéyà, beté, betéyà. É can l'a betéyà, l'a betéyà o milié, pe lévé di pèisson. É incò, l'a pe co lo pèisson, no y è la coa que li gataillà lo na. No, é se crie Birillo, po pèisson, no. Te la molle té de pequé de fromadzo la né, ouais ou na? Non, attends, attends. N'é pa co fredà. Non, non, te sa cen que no y è? É voilà. L'è aroà an cobla de Sen Marsé, é llu l'è en condichón de 15 mèis. É comandà un panin gro, gro pai. L'è gro pai. É beté de vianda, de fontéa, de zou, de pèisson. É lo pecà é to. É apré, dza, a la fina, y è pe mo, eh. Ouais, ouais, ouais. É apré, te sa comme maga. Non, ma te m'écoutes, eh? Ouais, ouais, ouais. Non, ma écoute-me. Perqué ti écoutes, eh, pe se sondzo. Ecco, voilà, voilà, l'è fini. Te m'écoutes? Ouais, t'acoute, t'acoute. Ma te sa que te t'i un gran rabadando? Ouais, ouais. Ouais, mé travaillao 20 an pe dzo é te pecà é to. Ouais, te pecà é to, é avé le gratta é gagna, avé le café, le capezé. É pense-te que te alà co fenque a te fé le pèi do co pe senà, mé pouì gnon calé do co pe zan. Ma di taqué, taqué. Druma, va, é proi pa, si fromadzo la né base, alora, é Ma te di que le sen? Bon, sé pa, bon. O sen o te droghe, perqué l'è pa normale, eh. Ma no, ma mé vouì vére comme a si programme, l'è belle dzen. Mé, a la fin de que conta moderna, eh. Conta moderna. Fran baga moderna, ouais, ouais. Merci. Spende i févo passé an dzenta soirée é vo remersio pe la votra présence. Sen bien conten que n'a todzor bien de dzen que vignon vére, é llie tignen, perqué comunque l'è an dzenta baga, é spèn que sita tradichón continuisse dedeun le ten. Vo présento le-z-atteur: Jean Pession, Stéphanie Letei, scusate. Stéphanie Mathieu. Micaela Noz. Christelle Porliot. Alessia Contoz. Pier Giorgio Mosquet. Manuel Baravex. Alex Luca. De Lazzari Christian. Chevrier Xavier. Fabien Rio. Vo recordèn que la prossima senana d'ate doue compagnie, é spèn de vo vére torna Seuilla, é boa soirée a tcheut, é merci de la présence. É boa demenze.